сәлам. Сәлам, достар. Яна һеҙҙең менән иң ҡыҙыҡлы, иң күңелле, иң фәһемле, иң тапшырыу. Һәм беҙ уның алып барыусылары Илгиз һәм Азат. Шулай итеп, бөгөн һеҙҙең менән... Бер секунд, ғәфү итегеҙ. Алло, Нимә? Съемка бара. Ә һин телефонды ла һүндермәгәнһең. Әйе, әсәй. Һаумы, улым? Әйе, әсәй. Хәлдәр нисек? Нимә эшләйһең? Ҡамасаулаймы әллә? Әйе, әсәй, ҡамасаулайым шул. Һин нисә булып ҡур һөйләшәһең әле ул? Тектеүеңде аңлап етмәйем. Һөйләле барһында. Йәле һөйләле. Илгиз. Әсәй, мин һиңә һуңғараҡ шылтыратырмын, йәме? Аха. Һин нимә? Тауышын кәметер кәрәк ине, я ҡалдырыр кәрәк ине. Аха, әсәй шылтыратҡанда алмаһаң, юғалыусылар исемлегенә эләгәһең. Я бөтөнләй больницаға оҙаталар. Уныһы шулай. Әсәләр улар шунда инде. Әсәйҙәр генә түгел, ҡыҙҙар да шулай бит. Ямилә, сәлам! О, сәлам, Диана. Шунан, хәлдәр нисек? Яҡшы, һинеке нисек? Минеке лә яҡшы. Һин йәйге каникулда нимәләр эшләнең? Лагерҙа булдым. Ә һин? Беләһеңме? Мин йәйге каникулда олатай өләсәйҙәрҙән фольклор һөйләттем. Берәй ҡыҙыҡлы нәмә һөйләнеләрме һуң? Эйе, мәсәлән, беҙҙең ауыл эргәһендә бер бейек тау бар. Ул тау тураһында бер легенда йәшәй. Бер заман бер-береһенә ғашиҡ булған егет менән ҡыҙ шул тауҙың бейегенә менгәндәр ҙә башҡа уларҙы береһе лә күрмәгән. Ысынмы? Нимә булды икән? Бер нимә лә. Улар тауҙың икенсе яғынан төшөп киткәндәр. Диана, беләһеңме? Мин лагерҙа бер егет менән таныштым. Ул спорт менән шөғөлләнә. Шәп. Ә ни спорт түре менән? Грек-рим көрәше. Грек-рим? Ә ул гректар өсөнмө, әллә римляндар өсөн көрәшәме? Гөлнәзирә, һин нишләп биҙәнмәйһең? Әлләсе, минең бит егетем дә юҡ. Ә үҙең өсөн? Ә үҙем өсөн мин 1 кило туңдырма алдым. Эйе, ҡыҙҙар шул тиклем серле һәм сәйерҙә. Әйтмә лә, беҙ уларҙы бер ҡасан да аңламаҫбыҙҙыр ул. Һәр дүшәмбе бер нәмә лә ашамайҙар, ябыға башлайҙар имеш. Берәй ергә барырға булһалар, шул тиктем оҙаҡ кейенәләр, һуңынан үпкәләйҙәр, көтмәйһең тип. Иң ҡыҙығы, кейем тулы шкафты асалар ҙа. Минең бер кейемем дә юҡ тип мыжыйҙар. Һәм тағы, улар романтикаһыҙ йәшәй алмайҙар. Шулай шул. Ҡыҙҙар, ҡарағыҙ әле. Рөстәм Әлиәне ошаға сергәһенә тәүге осрашыуға саҡырған. Эйе, ул миңә үҙе һөйләне. Ана ҡарағыҙ, ағасҡа сыйып Рөстәм хатта Рөстәм менән Әлиә мөхәббәт типте яҙып ҡуйған. Вәт романтика. Романтика имеш. Саҡырһа саҡырғандыр ҙа. Шуныһы ҡыҙыҡ, ҡыҙҙар. Ни эшләп Рөстәм ҡыҙҙар менән осрашыуға бысаҡ йөрөтә икән? Беҙҙә тағы эсе һыуҙы һүндерҙеләр. Бер аҙнаға. Тапҡанһың ҡайғы. Мин бит сәсемде йыумай, биҙәнмәй, матур итеп кейенмәй урамға сыҡһам, һәр ваҡыт берәй сибәр егетте осратам. Аптырайым. Көндә ул сибәр егеттәрҙе ҡайҙан табаһыңдыр? Диана, нимә булды? Яраландыңмы әллә? Юҡ, был бит ябыға торған пластыр. Шунан ярҙам итәме һуң?
Ул тиклем ярдәм итмәй, бер дә ябыгы булмай. Ә һин уны дөрес ябыштырдыңмы һуң? Минеңсә, ябыгыр өчен авызны ябыштырырга кирәк. Мин кызларды бер касында аңламасын ул. Мәсәлән, нишле булар ошайтып фотога төшә икән? Ә мин аңламайым. Кызларга 41-нче пар туфли нимәгә? Иң кызыгы, туфлида бөтенләй атлап булмай. Алтырганда уңайлы. Егетләр, беләһегезме? Кызларды бер касында аңларга тырышмагыз. Чөнки алар үзләре лә күп нәмәне аңламай. Ә тап ошо минуттарда Байтус Ньюс вакыты еткәнем барыһы аңлай. Кызлар бигрәк тә. Бүген бездә кунакта Илнур Рамазанов икән, бере лә белмәй әле. Касты газап, кара, кызлар телевизорга таба йөгерәләр. Яратманың мине. Ой. Сәлам кызлар, дуслар. Байтус Ньюс карайһыгыз. Һәм һездә иң кызыклы яңалыктар менән Илнур Рамазанов таныштырасак. Киттек. Быел яй бик халкын, ямгырлы килү сәбәпле мода өлкәһендә лә яңалыктар күп. Мәсәлән, быел яй сандалиялар менән йөн носки, шорты менән калын колготки бик актуаль һәм модалы буласак, дип вәгъдә итә мода өлкәһендәге белгечләр. Егетләр, ниһаять, сандалияларны носки менән киергә ярай. Ура! Бына бәхет! Йондызлар тормышынан мәдәктәр. Беренче класска укырга барган Сагыдулла бай егеттән табиб: «Танауыңа, колактарыңа зарланмайһыңмы, кустым?» дип һораган. Сагыдулла агай: «Әлләсе, улар миңа свитер кигәндә генә камасаулай», дип җавап биргән ди. Вәт шундай кызык хәлләр була баласакта. Ә хәзер Байтус Ньюстан кәңәш. Әгәр урманда төнен адашагыз, Зөһрә йондызга карагыз. Күрдегезме? Һезнең проблемагыз менән сагыштырганда ул кескенә игълан. Кемдә кем инглиз телен арзан гына хакка өйрәнергә теләй. Бары тик 1000 һумга мин һезгә үз урынымды бушатам, дигән Бөрьян районы Байназар мәктәбенең 2 класс укучысы Рамил Исхаков. Адресы: Бөрьян районы Байназар дөйем белем бирү мәктәбе, инглиз теле кабинеты. Радик Юляхшинның бәләкәй сагында ниндәй уен яратып уйнаган, беләһегезме? Мин дә белмәйм шул, тик һизенәм. Бәләкәс Радик һава йыланын, теге воздушный змей, осырырга яраткан диләр. Ана хәзер селфи таягы менән үзе фотога төшергә ярата. Дуслар, һанамыштарга ышанаһығызмы? Ә мин ышанам. Ә хәзер махсус һанамыш. Әгәр балалар матур киенешеп, сәскәләр тотып йөри башлаһалар, тимәк озакламай картуф кадырга вакыт итә, дигән һүз. Тагы бер һанамыш. Әгәр таң менән клубтан кайтып, шым гына ишекте асып инеп ятайым дигәндә, әсәйең каршыңда йылмаеп торһа, тимәк һин үз өеңдә түгел, күршеләреңә ингәнһең. Сер итеп кенә әйтәм, мин бик йокларга яратам. Таң менән сәгать 11-12ләрдә генә уянам. Кешенең йокыһы туйырга тиеш тим. Һез минең менән килешәһегезме? Ә минең дуслар килешмәй. Картайгас, пенсияла йокларһың әле тиләр. Аһа, йокланы ти. Мин пенсияга сыккас, таң һарыһы менән яшьтәрне әрләп троллейбус автобуста йөрисәкмен. Иртән иртүк поликлиникала, почтала сиратта торасакмын. Йоклап яткан ти. Шулай итеп, миңа бирелгән вакыт үтеп тә китте. Кызлар, шул кызлар, дуслар, киләһе осрашканга тиклем. Уйсан карашында күргем килә Байтус эфирен. Хушыгыз! Байтус Ньюс. Тамам! Артабан без бәйләнештә сайтындагы конкурска йомгак яһарга тиеш инек. Тик һезгә тагы бер мөмкинлек бирәбез. Һин бит фотоңда һалмаганһың. Әйе, тап һинең генә фотоңды көтәбез. Тагы бер атнанан конкурска йомгак яһайсаклы.
Нишләп озак? Синең өсөн кинога һуңланык инде. Әй, мин өйдән һуң сыктым шул. Иртәрәк сыга алмадыңмы ни? Иртәрәк сыгырга һуң инде. Булат, кара, мин бер кул менән генә. Булат, кара, минеке кулһыз. Минеке. Диана, беләңме? Мин ябыгырга булдым. Көндә йөгерәм. Йөгерәһең? Әйе, будильнигымды иртәнгә 6-га куям. Торам, киенәм, йөгереп киләм. Вәт һин молодец. Мин дә берничә тапкыр ябыгайым тигәйнем ул. Хатта будильнигымды да куеп яткайным. Иртән будильник шылтыраһа, мин болай да һимез түгелмен, төймдә будильнигымды һүндерәм дә ятам. Кызлар, без сезне бик үк аңламаһак та, нык итеп яратабыз. Һәр азна диета ултырмаһагыз да, һез булай да ябыкһыгыз. Әгәр шулай да бик ябыккыгыз килһә, мин бер диета өйрәтәм. Бер бит кагыз алаһың да, унда зур итеп диета һүзен язаһың да, өстенә ултыраһың да куяң. Менә һез хәзер диетала ултыраһыгыз. Безгә ашырга, хушлашырга вакыт. Киләһегез сорашканга тиктем.